Mae'r tîm Cymorth Cymunedol yn dod ar 3 gwasanaeth brys at ei gilydd mewn un tîm effeithiol, a y dull ydy i drio wneud yn saff bod y pobl mwyaf bregus yn y gymuned yn saff yn y cartra. Pwrpas y tîm Cymorth Cymunedol ydy i lleihau y galwadau i'r gwasanaeth ambulans yn y gogledd. Pan fydd y gwasanaeth ambulans yn cael galwad bod na rhywun bregus wedi disgyn yn y cartra, mi fyddan nhw yn trosglwyddo y galwad i'r gwasanaeth tân a mi fydd y tîm yn gallu troi allan a mynd i'r cartra a helpu yr unigolion sydd wedi disgyn yn y cartra. Mi fyddan nhw'n edrych i godi nhw os maen nhw wedi disgyn ar lawr, wneud siŵr bod nhw'n saff cyn iddyn nhw adael. Mi fyddan nhw'n medru wneud archwiliad tân tra maen nhw'n yna. Fyddan nhw hefyd yn medru wneud siŵr bod yr cartra'n saff o achos mi fyddan nhw wedi cael hyfforddiant gynnor heddlu ar be i edrych amdan. Mi fyddan nhw hefyd yn gallu wneud man bethau rownd y cartra i wneud siŵr bod y pobl yma'n saff cyn gadael. Mae'r tîm yn cynnig dull holistiaidd tuag at digelwch yn y cartref gyda'r nod o amddiffyn pobl yn well yn eu cartrefi trwy darparu cymorth a chyngor eang ar deigelwch tân, atal troseddau a chodymau yn y cartref. Mae'r tîm yn gobeithio gwella'r ymateb i'r codymau yn y cartref gan leihau nifer y cleifion sy'n cael eu hanfon i'r ysbyty a thrwy hynny lleihau'r baich ar pwysau'r gwasanaeth ambulans a'r gwasanaethau meddygol. Drwy eddfu'r baich ar y gwasanaeth ambulans, gallwn leddfu'r baich ar yr heddlu, sydd yn aml iawn yn mynychu digwyddiadau ar y cyd i roi cefnogaeth. Bydd y prosiect yn cael ei werthuso'n llawn fel bod modd i holl agweddau'r gwasanaeth gael ei brofi'n iawn ac mwyn i'r buddion gael ei nodi. Maen nhw 8 mewn y tîm a fydden ni cario allan shifft o 7 yn bora tan 3 yn pnawn a 3 yn pnawn tan 10 gyda nos. Mae'r peilot yn Sir Dinbych yn ganolbwyntio ar gwellhau'r ymateb i bobl sydd yn disgyn yn y cartref ac felly lleihau'r nifer o gleifion sydd yn mynd i'r ysbyty. Mae'r tîm hefyd yn gallu ddarparu cyngor ynglyn â diogelwch yn y cartref i wneud efo diogelwch tân ac hefyd atal troseddau. Dyma gyfnod heriol iawn i wasanaethau cyhoeddus a wrth i gyllidebau brynhau ac felly mae'n bwysig ein bod yn dod o hyd i gyfleoedd newydd megis y tîm Cymorth Cymunedol a hynny ar lles y gymuned ac i brofi gwerth cydweithio.